أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الذي خلق الإنسان علمه البيان علم الإنسان ما لم يعلم ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. إخواني المسلمين، إلى حضراتكم نقدم برنامج التفسير القرآن الكريم التي يأتيكم في كل أسبوع من المؤسسة المسمى حركة البحوث الإسلامية والدعوة لمن سركنا جنبها. واليوم سنقدم إليكم بالتفسير سورة الصافات. بعدون من ستلا تنتوكولا أنينكا كي سوداني من ستلا لك كلاري أمول أني أنا بمول مميلابي أني من بلتي لسيمفانوما فجنين كنت بولونا alla tafsiro programme le kanal kan bi mbadam talani suratul safat lela ni mbadun hakilo ba kan kabrim be suratul qaf la fasaruna tendikan mufassalat surul la dam tadla ngafale ko num me tafsiro nyin natindila komi sahaboli alqur'ano nyin talanu nya ajiza olti nyamen num wakamala bi mbe adam talani suratul safat lela kata hujurat kan ni wotimata se continue ka ajiza ol noma wonyama fo janning be futala ni sura al-baqarah ma biiznillahi taala. Suratu safat jida maka bankole kan aya keme nin tan saynin fulala bije soro nyin kono man satallahi mul kawandi ke hakilu blandi mantu fululla halakulla anin adiyamata konti buluna kulla adiyamata fana arjana nin jahannama mankutulla anin anabi moldolla tarikulla mel be ko nuha anin ibrahim anin musa anin ilyasa anin yunusa anata kaca soron nin anata alquran soro nyin ka soron nin kuma kan ne mo lamini ata man satalla la man saya tonya yandi anin ka kiso jindi ala kilari amul kan ala dunyo kan sa dun soro la fasaro kono bismillah nganna karam fulo man satalla to barakamala arrahmani dunya ni mo mari arrahim la kilani mo mari man satalla ko wasafati koni mekalla safudun kewlula safuntunu mel mo malaikoluti mel ka safu luni safulu kono safan kabu safala mune mo safoluti wala mu ni be man satalla batukan ikaluni safolu la milalo bitilindi mbake no kila ko alayhi salatu wassalam alay fi samante ya sabadinna mantulla mantudul kan abul kono ako nimbe salla nkaluni safolu kono ko malaiko la safol ikatele nyamen ako munni muliti fi samante ya alaya dinna boni mul kono fana alay banko ayake senandir dulati ayake senandir lanti na mantuli ni man jiw surwati menna abo sabanyam fana kono ay banko dinkiral bele ken namantuli jabanti wala musi sujudo ken wada wada si alabatu ken wada men man ko sosodo fazajirati man satalla ko mekalla fanan santa wulo borindilla malaikulu la zajran melka santa wulo borindi kabrin borindir la de fatiya taliyati mekalla malaika fin ko ndir la dikran ning fin ko ndir lana malaikul melka jindiro ke ning kitabulu la jibril na la dokulalu wallam attaliyatul timiliyalum ika jindiro ke finkondirlan la alquran ayolu mel jida kila kan alayhi salatu wassalam kabrin damata dula fa bandula kitabu fulum be jida kila ya mu fulul kannu malakul mel kawu kila riyal jindi wallem attaliyati dhikran kabo finkondirla de kaliyo jabo munyati inna ilahakum kunu atal adamadunu alla mari lawahidun ala kilindam mannam de rabbus samawati nal malun jumalem atal musam farawrulo mariti wal ardi anim banku farawrulo mari wama anim famu mela bainahuma men be sawni banko tema de wa rabbul mashariki andu atele mutribul fanam mariwti de inna antolde zayyana nga jankundirke as-samaa ad-dunya dunya samfatolula bizinatin nin jankundirola al-kawakib mamululo la jankoti isa nyinin sokuta ni samfatol jibe dunya la samfatol isa jibe nyaari lulul be jankurin ibe malarin bake ala kon telle o jankundiro ke nak atel adam don rural ke miral lal ni hakil malti wa hifdan manna dan wala lulul nyil nga fendol fana ki jemin ikira tankaranti lulul nyil kono hifdan anin tankaran min kulli shaytanin kabo shaytanu mumila bela mari dimmel kata kanto kalonti ibuka moko mo mai ikalo nyo kanne fo sam fata folodo isaje ko ikatela mai man satalla kuma kanda walakin ko inna kunna naqudu minha maqaida lisami faman yastamil ana yajid lahu shihaba rasada suratul jinn kono sayatinol nyil kalo nyo kanne kalo nyo kan station le be bulu dinkiral le be bulu e ke ila moy fanal mella ha sokol mel italiol nyini faye ana tara sang man soko soto bari italle dekadulal ke fanna e ka lollo nyoka wala nyama
fosang fata folo nyin do kibarol mel ika janjang malaikul dammalu tema kabo man satallala lare soto ka dina malaika ka fulu kan fosang fata labanto ika lafika fenlo o ko to kana di ila banke darla bari ni woketa nak man satalla si malaikul yamri si bum isaje ko ibesi halakin dimba malula men lulu manam lala ma misal make i chansu bari ning mel kana ta hukuma kanto wol fanan sa fay duman kol ma wol fanan sa fay duman kol ma fa fata ila korte lala ila jina moro membe duniya kono isaje ko ñing kuruntiolu anin baduta tiol nin korte lalu ite fanan ni wala ka duko ke wolke kibari ko wala meli ole mel faye bari nak tafsir nal be ko ning ye kibari to nyakil na sifaniya keme nyami ala walakin ila kumul jama jama ibaka ki to nyati abadan la yasammauna pour ñinga mana malaikul jina ka ful ñil kane ila moy ila al malaikata jamalu kan al a'lamil be ko tarinde way kudafuna ike bay ike bunde min kulli janibin kabu sang fanna mumila bela wa yukdhafuna ike bun min kulli janibin kabu sang fanna mumila bela sankaratan mumila bela yitilin dawda duhuran ibay mumalu duhuran idan kantunu de walahum abitir sayatinu liye adhabun yankankato wasibun membe damarinde yankankato membe kaburuka abadan illa man fanaman ke shaytano me yalonko khatifa ay chansuroke al khatfata kabu chansuroto de ngawral be chansuro ne setano min ay kuma kan kililla moy dura chansu nyamen dron a chansur to aya fay men bay duma o fana kuma kan futandi e ka sawndi nyoka wala nyama illa man fana man ke setano me yalo khatifa ay chansur ke al khatfata kabu chansuroto de fa atbahu isano masata shihabum misalu malalala thakibun me yalon ko amal adimba malam de shihabun dimba malalala thakibun me yalon ko amisal malam isa madi isa de setano bum wala si halaki yanna be kuma kan nyin sindira de wotoko fastaftihim inyenen ka ital balannalu ite muhammad yinen kaban ani atal limani amol be ahum fadu ital balannalu ashaddu khalqan ital danya ko lata ban amman katambi fawnula khalaqna ngamilda inna antolde khalaqnahum talle ital da ital balannalu min tinin kabu poto lazibin me yalonko abe simbirin de abdullah ibn abbas ko tinin lazib wala poto men niyamuti bulu la ya mananka aka mananka ibulu bala wala poto men manankarin me yalonko abe simbirin de bal ajibta way o ko motu je ato nyama ite muhammad ibe kawa ku yakan wa yaskharuna nyimul ka jile la nyamen wa yaskharuna ke to nyamen wa yaskharuna yake tulum fonti nyamen nak wa yaskharuna ila say saya ko nak ko yekaw ku yabake nak wa yaskharuna tumu min itel be jiran kay be ko nyiki kan tulum fonti wa idha dhukiru anu niye kawandi la yadhkuruna ibe ka kawandi mumeke wa idha ra'u anu niye jerindi ayatan kawa ku wala yastaskhiruna isoke jira fenti de kabri ko itade to man la kilama sallallahu alaihi wasallam foni nin karo farata fulati ay ablu chodi karola ay ala to finko karo farata fulati ibe sede atala iko karo telen to amura nin jabal nuru kunna do jabal murata nin jabal abu kubis kunna wonya wonya ding ikaji ko nyin kortelam dam madron walakin ala ko waydara aw ni jerike ayatan kaw ku bala nak masitalla la kaw kulto yastaskhiruna ikake jala fenti de wa qalu iko in hadha iko nyin kaw ku ba men felentirinde alay nyimmen kiten in hadha nyimmen jita nyimmen ke fenfente illa fana manke sihrun kortewti mubinum men belankene marende woto aidha mitna fudum nin talfata ndel balanalu italle be diam kan sain wa kunna ndel na rake turaban banku mun koti tumo menna sufol nyil kabur ko ya bele domo niwta tale mbala jara kenson ba kabur ko kono wa idha man nawkulul fana na rake kulukum munti me alon ko funyo dundala abele ko muntal tolta kabur ko kono nak ayna fudun talbe kala lama bu usuna kunin naltile bang melbina kunin bang konti boluna awa abauna walla dum fa folulu dum al awwaluna kabo folo dum del fal anim mamul wal fana mamul anim mamulu wol be kala nyadi le ning wol fata e be sikarin ala la sembol la ko ite kuninna muhammad kol afaye ko naam ahankay wa antum albe kuninna utumola tulu dakhiruna al doma doya mumalu de kila sallallahu alaihi wasallam ko hadiso to sharuna huffatan musatan urratan urlan albe wulla albe la kensan albe tarla tamala al sinkensan albe tarla tamala bari hanni numol ka furan mel kuntumul bala e ka mel bondi mul bala nintu momenna idunta wana luto isa mansata Allah sabi sa india bala walakin di ako kullun atahu dakhirin aya ko tanto albele be findela ala kan aldoya momal ulu mobe be ala nako sembete mobulu fana man ke mansata Allah damati mo be se fama ji be se fama say kol afay ko naam hankay wa antum atulu dakhiruna aldoya momalu de fa inna ma hiya nyin konti women albe sikara la women giteng zajratun konti malaiko la wuro le men asrafila baake la buto kono wahidatun wuri kilin damma fa idahum mutmula ital mumila be yanduruna isne nyaal kula
nin malaiko wurta mol bele be jero kala ma sibo men ma beri mota fala moy ko afelintiri wala yasalu hamimun hamima terte teri nyin kala be mun kono be ba jeri nyala la be sinare sat fa idha hum mutumula sinital je yanduruna ibe jero ke kande ma sibo le be men soso kande ila balu watu lañ dunya wutu sutun kono wa qalu iko ya waylana hey inta labono kabri kunin ta sandi talle be diam kan kafirul balanal de ya waylana ye nabono hadha yawmuddin ko ni nyinam konti bolunti limani amul ni malaikol sine jabe ka fayko hadha yawmul fasli hey nyinam bo nyoto lunti alladhi lume yalonko kuntum altarda bihi ala koto tukadhibuna alkafanandi de wotoko uhshurul ladina man satalla siyamaru di malaikol la almul kafundi almol kafundi nyoma mele alonko dalamu yeto nyiroke wa azwajahum ani monyolu eko azwajahum mufassirin nalko wo manke ko ila no munyol me ini futuda kanto mosi ke no mo kurunti ala no monyo weke mo kendoti bari wa azwajahum akoto momenti jang wala mun ko imonyol mel yalon ko inul bin ta nyo kilunti jene lalla kaful ala be kafundi le fayele riba do mala bal ibe kafule fayele mo fala balu dunia la nyen dictate to criminal bal mel yalon ko e ka dum mustimo la banko kan George W Bush mo million kilin nafa Iraq banko kan gaba chof nyol magret tacha nyol criminal bal mi lalo ye dunia nyim mara ye fo ye sojarol ki kata mo ken san domo dunia ko na diate nyamen dron wo mo falal bal fana nakafol silo fayde korte la bal mi le fanke baduta ti balti nyin dunia kono wol fana silo fayye ha mel fana mu dolomin na balti mel ka ciosano ke dolomin ke ciosano anin ke kende yaran o sira la bal wonon siro ti jede wol fana silo fayye nyama sabala bal mel yanon ko ye fanke chief nyama sabala leti wol fana silo fayye junubo catégorie siata nyamen mol be kalol wala nyama mel la kafu mu mente dron bi fintira wala nyama lakin ako o suru ladina ay mol kafu ni nyoma mel yalon ko dalamu itale to nyiroke wa azwajahum anila mo nyolu mel yalon ko wala kafte mo kuri akol kono wama anin famu mela mi yalon ko kanu itata ya abuduna kawle badunu jalan to min dunillahi man satallata nodo ya fahduhum koni tilindi ali tilindi ila siratil jahim kata jahim silo kande wakifuhum bali alilondi innahum kandu itolu mas'uluna ibe nyinen kalal konti bo manke folo ala ko alnyin ka fol sambale dundi jahannam kabari ibe sambakan ala ko alilondi nyinen ka pour yesede ay fan la barola ha sa ala kana diamu e ka fay ko malakum munakida tella la tanasarun munakina albuka nyodema yara nyodema bali akada banu halakile muslimo kana buluja ala londoto muslimo kana buluja ala nafuloto muslimo kana buluja ala semboto koku me alay karafa ala isim muslimo nafano je dukare wo sembo kata yim muslimo nafa je malakum munakida tella la tanasarun albuka nyoma koy bali ama sibulem bal hum baridun o kumotu je itol al yawma nyillona mustaslimuna bide muslimatal de bide sontale ha bi ibe sondinde nak komi alquran ya fanya sura mulk ako fa atarafu bi dhanbihim badum fasokan li asabi sair ada maduna son ala junubu la amana fa wa aqbala ba'duhum dol se nyatlin wala ba'din dolula yatasaaluna ibn nyinin kala doron ibe sonka kan doron qalu isafako ila kafirin nun safo wala molam furun safo innakum ila mubaliya innakum atal nyatun kol atal criminal nyatun kolu kuntum atal tata ta'tuna alkana ndalkan anil yamini bul bakarola de atelle kanan kan bulbakaro la comme hani nyina jamano kono isam fonnin ko jayla fi futula mol ka kumol sokatul kono dron ka fu ni futuda ite lalo be men do mala ni futuda abi dulale ha nyi jamano kono ko be kandira nyame ite futula no bari ka nyo susu ni jeno la dron ha ka nyo susu ni jeno la dron momon ni me mo susu ni kuri ala mari ina be halakita yomal kiyama abe jalay la ha alsina nyo danka je wotal do kanan la qalu isa fayeko innakum atul balan atal nyaton kul kuntum atarata tan taatuna alkanan talikan anil yamini nimbul bakarola de qalu balanal nyaton kul safa ko meli filindi bal aloku mutuje alkanan jalay lam takunu atal man kanun mu'minina liman yamulti de wama kana lana aman tarantal yanun alaykum atalkan min sultanin han sambe killing dal mal forcé ndiyam talel damma don albula ramol noma bal kuntum bal aloku mutuje atal fan le keta kawma moluti to gina mel keta mo kurum balti faqqa alaina wotoko atonya yatan telbe kanne qawlu rabbina mariyo lakum accounto inna antul mumila antal kafirun ni balanal ni munafiqul be lada ikun antal be ne rokela ala yan kan katola wotoko fa agwaynakum al kontel yal filindi inna antul de kunna antal kita gawin fil bantel letide fa innahum ital maljiten ital balanalu yawma idhin waluna fil azabi yan kan kato kono mushtarikuna ibatalali temala de ibel bakanya yan kan kato kono inna antul de kadhalika abul nyama naf'alun kabala bil mujrimina criminal lade jamano jamanin ka criminal halaki wala nyama masata la bidiyam kan innahum itolde kanu itata idha qila lahum ni ko yeko la ilaha illa allah man sawu man saman soto fana man ke ala taala dammanti yastakbiruna ikefan waraw ko moye abe siar ndel fana nani jamano kono jan tab
adama dunu ni ko alga son ala da mala sembola iko hani criminal ye constitutional mel natendi ila constitutional fallacious misleading theory me bulala wala noma ha criminal ko le ko homosexualism human right la modo alfa na aduna banko kay itel ka wala so jang ha albe falanka fo la almalo ika fo le asirku ta'at ala ya amaro ala ko kenin ke futu a haram tale gambia banko mol iko hani kenin ke futu a say sayol gambia banko say sayol iko kenin ke futu nyin human right la madama nuna nyantolem ha ala ko adama nune futu nintu momenna ya sembo soto ye fantan kandi jenola alko hani ite futu la de damantay mam fuda siyo ma atel lafta siyo fuda damen ha ala ko musul kane bala jadol tinya ye mura alko hani ise fensrum dun no lela ila nyantole mo fananti ha ali wakili alla kuriya kan nalta tubila de bara alsi sewo yankan kato kibaro sewo soto de ha innahum ital idha kila lahum ni koyko la ilaha illa allah ay man saw man sama sura fala dala damade yastakbiruna ikabalang ha la ilaha illa allah wala fasaru aman kunyin kacha kono afanu tabakele ha ni ko la ilaha ya bil boyndi ya marle tije sambile tije kana tije kuma kan tije me yalon muslimo se swala kotake illa allah fana man ke allah taala damati akoto afanu tale afanu tabake baki alama man ta benna muslimul be sa koto faham fantel be sa barande wa yaquluna e kanyina foko a inna fadun talde la tariku be turkela alihatan na alulu lana jalanula li sha'irin sukula lale majnunun mem nyamatoti iko kila sallallahu alaihi wasallam ika to nyewula la ka newna diata ka fa nyin sukula lalam nyimbe nen diya ken sonala munandel men na jalantula jeba nyin sukula la men nyamatolem e kawla fayno woto ko muslime karanna ane muslime talibo isa sabar nak ada manun ne be dalu le de madama ite ba kata kan pour to nyale le society kono bari wonya nya si sabar nak yidru ko toke man satallahi ya mari men ya bara wala ya doman ala la jon fi fajanni ala kito binala hatta yati amrullah bal jaa man satalla ko ani ali men fo atal balanalu wonten to nyati wa ato nyama de jaa muhammad nata bil haqqi anin to nya wa saddaka andu ay to nyaroke ay to nyandiroke al mursalina kilari amul mel ya sabade innakum atal balanalu la dhaiku albayan kan albin nerkela al azabi yankan katola al alim membe dumari mbake yankan kata dimiri mba wama tujzauna andum mal jofe wo fenna illa ma kuntum ta'maluna fana manki altarral kamen bara dunya bado kon illa ibadallah fana manki ala masatalla la jonti al mukhlasina min mujonkal saronti ulaika itulu lahum abayy rizqun harajo ma'lum melon fawakihu yuridun wa hum wataritul mukramuna be bunyarin fi jannati arjano kono an na'im munimo arjanoti ala sururin lalam balukan mutaqabilina min nyabetelin nyola nyola ka doron yutafu alaihim aka minin italfe be ka asin nin ka solula min ma'inin ka bodala nyato men ka bori dola foroto de bay bo dolo nyimbe koyring lazzatin abdiyarin bake lisharibina amin naliye la fiha atadolo nyin nakoto gawlun kundimin wala kun kuliya wala hum andu atala ko fananto yunzafuna wala hum andu ate molnyile arjana duniya anha dolo nyuna miuna koto yunzafuna ni se sira fanande wa indahum abe fe fanan qasiratu tarfi felel nyakar sur qasiratu tarfa'in felel nyakar sutunu niame qasiratu tarfi'in wala felel nyakar surun nga felel nyakar surun la fasaro falir wala musol mel yalo ila felel wo kada ke madam malakan ibuke nyalo wande ke ko ke madam may ko le kanu no ha ital alaye ke mañol damala kanu ke isondo mo kono ha qasiratu tarfi felel nyakar surunu aynon ka ba musu nyakulu baldo ha nyakulol be wararin nyakulol be ko iri mbake be nyaari mbake de ha ka annahunna ikamunta ko baydun kunu kilo me yalon ko walla ikamunda ko fenko yo me yalon ko maknun abi nunurunde mufassirinul iko baydum maknun akamunda ko kunu kilo ni niate wala 6 kilo niate nete mun ko nin fatote ma koy ma nyimen kataraji yalo koy ma wala koy ni abuga man to rasul abuga fin fana kada 6 kilo tinyatale ila koyo bole nyama musol nyil kam nyaake sol kamunda wala nyama nyaake sol katara koyring andun abin ko fen koyo be nyame membe nunuring ka annahunna nyaake sol kamunda ko baydum fen koyo me yalon ko wala kunu kilo makununu membe nunurunde membe nunuru abe kardering fen fon ni mala ko yotinya sisi obuge nyaake sol man yama nyaabe wala wala accident wala mantoro wala ku ko men wala ni ku yamen asemo nyaako en wala e kam fa nyaay wule obuge soto jede wala ken nyaal katara koyring akatara kardering mbaka ka nunu akamunda ko femme nuring fa ko bala ba'duhum arjana dun dol se nyaatering ala ba'din dolla yatasaaluna ibnu nyin kala ibe kacala de la dunya ko la qala qailun bankir la do sa fay kono minhum qala ako qailum kumala minhum itol kono enni intade kana li atatranyanu qarinun tañode ha ko nyin qarin
janna kamantara jina setanoma adamadi e karin sotale adamadi jina setano be bulle men akakata ke filindi kila kon tede fana man ken dammanti ndela jina setano ala en sementu ya nga tubindile ha bar nyin karin nyin mufassirinol tarikulun nalu iko israilun kolla jamano la abol kono abu ja'far ako israilun kolla jamano la ke fulal tarraji nun kilindo limani ata ala la kilindo man limani ala la ye business oke ye kodo soto men tata dirham wuli say kabiri ata la momo dirham wuli nani soto kilindo la dirham wuli nano atata je ay bung sang dirham wuli kilin bunyi ma ba aya kafunyo kila kay ko ngay njele ite la ko do be bulu ike mira iko ite la ta konti bonona la nte dem felen tiding nga bunyi ma lo jan na bunji ba be nyari nyame ken nun kay ko nyina mu la bonda ko ha ako yo afindita atata dirham ay dirham wuli kilin di sadati ako ala isi bundi na arjano kono comme ay bunglo dunia jan nyame ameta kew nyin nata dirham wuli kilin ta ko reke balanna nyin ay musu nyima fana futu akay ko nge invite na bungono nana kebrana ray dumur dimal deda akay yenna musu nyima jele na bu nyima jele yenna bu jela be diari nyame ite ko ilata konti bulla kenne findida ko deke ako mari ala may si musu nyima dinna me alon ko abe nyala nyi musote atata sada bondi dirham wuli kilin na nyindo la dirham jole toje wuli fula nyindo fana ta jole toje wuli fula nyindo sada di wuli fula dirham nyindo la dirham wuli fula bung sang dirham wuli kini ay muso futu dirham wuli kini furuna fulu dirham wuli kini wuli fula to debulu ameta ala wuli fulu atata gadin wol fana sang gadin fula kilo kini dirham wuli kini ala wuli nano mambamba abantale ay kennon kili nan ko daga kay ko na gadin wol fana jele itala ko do ko abuge nafa ndeta am fele de gadin nyima fana sang ko nyembe bumbayo mena dunia jang kennon ta ala dirham wuli fulu ben fana to labula adi sadala ko mari na kara fema isa kenye salati isa kenye nemoti arjano to kabiri fata say nak wala nata hakilo bila ta lo mu nyola ko mula women ka fay ko konti bonu man soto walakin abule lakum fukan say ako innen tade ko anali karin tero tatambulun de tanyo tatambulun yakula ka nyina fanya ko aynaka faduite laminal musaddiqina ibe mo le kono mel ka konti bolun to nyandi bang aidha mitna fadun nental fata wa kunna ngeta turaban banku mun koti wa idha man anin kumurunti de a inna fadun tal bekela lamadinuna moti men ibe konti bola ibe mol mel la barol yirkala ibe la barol konti bola ke jo anyi mana jawmala ko abdullah ibn abbas ya fasar ni nyame ayna lamadinun foy ibental konti bola na barol le bang kabiri wo keta atabe aljanna lutu mo abe nyum ko mo kacakan atame yalon kata kala ko do dundi sada kunna num anata afosain anata fa arjanna diwni qala ako hal antum fadum atal arjanna diwnu alta kala bang muttaliuna nal si jibero ke duma bang alta jahannama fele la bang fal be nyinken num jala men kam fil men lafta kam fele ni dunya badu kono num fatara inata duma jibe inata jahannama jibe e nya fay jahannama kono faraahu inata je fi sawa'il jahim jahim dimbatima atame yalon ko atele bala nafulu pati kannu akafo ko nyindo ko fete ijigira ko konti bulum be sotolale ako fo me wona taji jahannam kono kabira yaji jahannam kono qala ako tallahi haybe kala alala in kitta ite sutiyata duman ding la turdina iben filendelanu duman ding iben kasarala walaula ni'matu rabbi natran no amanke mari lo ndi muti ayin kanda nyamin dunya kono num la kuntu tonu defana be tarla min al muhdarina ma bilal kono jahannama dimba kono afama nahnu fodun tel manke bimayitina multi milbe fala bang illa mautana al ula fana manke na saya foloti ngamen ke dunya kono wama nahnu bimu'adhibina antal manke multi ibe mel yan kankatela sayati je ko tek inna hadha wa nyin arjana jomen jiten la huwa nyim fanfan al fawzu nyinem nioti al azim membe waralim baket limithli hadha wa nyin niyo kam ma nyinge nyo kam ma falyamali al sibara asibara al amiluna barallalu wala barakende barallalu ali wakil sallalu al kanabata sunnalu al kanabata jagabola al sadabun lal al kanabata hijilal kanabatu batade famutalal kanabata tonya folal kanabata motilin kanabata mo be barakendo barakendel kan alquran karanal kanabata mo kanabata falyamali isibara al amiluna baralalu arjinal nyinni mo kamma وفي ذلك فليتنافس المتنافسون علي وكرا سورة الترفيف كنال ولا المتففين إن هذا من جدين نعم ذلك منا فو نين أرجان وجو من جدين خير فنينا في سمنتيا نزولا جيادولاتي بان أم سجرة الزكوم فلون زكوم يرو كتو جهنم دمباكون ولا في سجرة جيادولاتي يالو أرجان في سجرة جيادولاتي على من بيك أرجان جيادونت على من جيادولاتي الأرجان وتي نندمبال بي أنين كرمون ننتالي بولو أنين مسلمي كندول بي إن انتلدي جعلناها انتلياك فتنة جربوتي زاكم يروني فتنة جربوتي للظالمين تونير لاليد بلنالو إنها زاكم يروني سجرة يرولم تخرج منك فنتي في أصل الجحيم جحيم الدمبا دوما أصلو لك فنتي ولدو طلعوها أبلولو مي ألونكو يرسو نيرو نيل بدندي ولا لا كأنه إكمنتكو
ru'usu shayatin ko seytanul kun be nyamen be ke jaw yare mbake andu ida nyal fam kamo silandi ya do hanni dunya jay kay rodol ma nyajale rodol mankutol be la men ni adama nu ya sa silandi ha wol mo mankutol ti dron aka adama nu signal jahannama ta masiro la dron ayiri sifal be dunya janni man siya dron bari kis lal balu melka yirol bundal kana ya lon ko ayiri sifal bi jele men yiro ikaje ika mankutol jabala men aka mulun ko ake mulun da fona kunna wala men be ko sifa walakin andi janga ko tal uha aka munda ko ru'usu sayatin setanol kum be nyami fa innahum ital balanalu la akiluna be domor kala minha kabo yirole to famaliuna ibe fandir kala minha kabo yiroto albutun ikono batolula de thumma wakola inna lahum abetali alaiha wayro domo ko la zakum yironin la shawban nono mune mo nono ti wala mu nyami fon ne men adoka bo hamim le ji fajuron kono adoka bo fioni yelol mel kabo jahannama dun bala e ka wala nyami wo shawban wo nyami fon nyin wo nono nyi kana wala dila o ka bonde hamim dimba kono atata be faju kam thumma wakola inna lahum abetali la shawban nyami fon membe jagasirinde min hamimin kabo ji fajurun kono ji kando kono thumma wakola inna marji'ahum imrudula la ila jahima be kala jahimu dimba kono tide innahum ital balanalu alfaw abaahum yafamanyol tere fa fululu hum wal famfanu dallina wal filbante yakam fahum ital ala atharihim ifamanyol lo taran selokam yuhrauna itata tariyarin katara damari wala kande ikada balanna kan jarolti wala kande wala kad dalla afiltanu qablahum jannital kana aktharul awwalina mo jamaa kabo mo falulto wala kad dalla afiltanu qablahum jannital kana aktharul awwalina mo falul jamaa wala kad arsalna nakiri ke fihim itel kono mundirina masalan dirlalu fandur koni jibero ke bang hey feleroke fandur feleroke kayfa ke nyala kana aketanu aqibatul mundirina masalan dirlalu wala masalan dintunu yemel masalan dinun ijibe la bankata nun nyami e mol mel masalan ibalantanu ali jibe la bankata nun nyami illa ibadallahi almukhlasina fana man ke man satalla jonkar sanundi wala kad nadana nuh helen karoke le kabir masibu bina kawati min fala ni'ama anemata almujibuna jabir lalu wala ko ndelle la jabiru fi sata jabir lal bitede wana jeynahu ngata nuha tankandi wa ahlahu anala mulu min alkarbi kabo masiboto al azim men keta masiba batide e ko tufan wa mo nyin kabira ba jike kan nun jiw kabo nan samfato ko nyami ngafa le nun tafsir tambelal to nun sang bundal bele yeleta nun tato yeleta le jiw ka buntay kan nan bango fanam farata wala nyama jiw ka findi kan drong وجعلنا ذريته على كون غاتان كان دو ماسي ولد وجعلنا غكيركي ذريته نوح لا ديمبايلولا نوح لا ديمبايل نون يمنون ساملتي انين هامون اني يافيث سامون كلاكو ان سامون ابو العرب وهامون ابو الابس اكو يافيذون ابو الروم سام atelam arabul famatinu nuha ay dinke sabasoto melna rake alphabeti banko kan sam arabul bebo tawla baranu ibrata la bon sunto hamun yabasinkolu abasankolu mele alon ko wolle mu ethiopiano luti ethiopia banko kan nun dinkirabe je ka fa nubia east africa bebe nun wala ko nun nubia banko kan sudan da be wala to bitilo ethiopia banko bole to nun kenya bole to nun eritrea bole to nun sudan bole to nun wotundo mu mela mo fonyil ibebe tanun hamun la dimbayal kono mosa fono africa bonson batanu hamun la dimbayal kono num romanun kolu nak mel mutubabolti ila bonson batanu ya fid lebulu num ya fid ya romanul be batanu wala bananu ko kila fano hadisu sallallahu alaihi wasallam walakin andi alquran ko wajanna ngakerke zuriyata wala ala dimbayalula hum ital albaqin itelle keda tulalti walla ala itelle tankandi wamula domorola melle alo itelle kanata non kulun kono melle keda tulalti itel man tuni num fango kono non itelle tura balu kono yalo wamu nye dunia bele tunu ay dunia bele tunenu da fon bele halakita ibele kasarata ibele fata na men ke meltuda kulun kono wolle nata ke turoti ala nata wolle yirwandi banko kan walakin na mufassir nonal ko nu hala dimbayalu adama dun labanta bala wala bala ko take kantu mo fulon ñil alay be halakile nun kabir wa mo nata mel damma tu ala kulun kono ala nata wolle barakandi ay siol nin kabilol nin bankol nin kolal bondi bala wolle nata ke si jamaati dunya kono wa tarakna ngaturi ke alayhi atnuhaye fil akhirina man tulaban kono wala ko ngato nyima barakandi anala do kol nyima ka cha man tuli no la jamanu min biya metal de jamani meri mba ni mo yajibe tari ko kono musa sumano sanji wuli kono do sanji wuli tan ko wala bari wonya wonya dinna
man satalla ya la to barkandi anata alquran o kono atobe to la fala fajannin konde boruna walakin ako tarakna alayhi ga turkaye fil akhirin la bamul kono ay nyinga kiliyar ya mu jamale be fitale be man salamun ro ko kiso ala nuha be nuhaye fil alamin da fon kono de inna antolde kadhalika abole nyama najzi nka jorike al muhsinina barakande baralalu ye komi afa nyamen doron suratul kafi kono ako innal ladina amanu wa amilu salihati inna la nudiu ajra man ahsana amala momon nin to mon tay barakendo ke ala kon de ka barakende barala baruti nyade momo yake ala kan ala be julalal de do ali wakil barakendo la de nam innahu atanu hamen jiten min ibadina benna jonle kon al mu'minina min mulimani amulti de thumma wakola agraga nanga tunen diroke ala akharina mola banu la de wa inna min shi'atiha bi mulkono mele nuh ala sila nyima noma la ibrahima wala ibrahim tide ha molbe je mila lon ko wolbata nuh ala dimbayalle kono wala ibrahim tinum إذا جاء تمامنا أتي إبراهيم ناتا ربه أماريكا بقلب أن يصندمو سليم من بكيسرند ولا ما أن يصندمو نيما توحيد صندمو ناتا ماريو كند إذا قال لأبيه تمامنا كفاما يكون وقومه أنا لمولو ماذا تعبون منا الكمون بتوم فاما كمي سورة مريم آية فنيامين يا أبتي لمن تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبتي إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبتي لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبتي إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا برا الأمول بلنتا درون يا بلنتا إذ قالت مؤمناكو لأبي أفهمي وقومي أنا لمولي ماذا من فونت من تعبدون القول بتود عيف كان فدوم فنيا آلهة من على فنيارونتي ولا مجلم فنيارون البول بتولا على ألول من منك على تونيا مالتي عيف كان آلهة فدوم ألول من منك على تونيا مالتي فنيا ألولو دون الله البول بتولا بان على ثلاثة نوتو تريدون أن لفتول بان عيف كان ففنيالو آلهة كبو على فنيانتون تود ولا مجلم جلم فنيا مولتي ها alul miliyan ko manke ala to nyamati wala ifkan aliha wala faniyan tun miliyan ko alkibatu faniya fon men alkibatu faniya jalawnu ifkan alihatan fa faniya jalawnu duna allahi ala ta'ala tanoto turiduna an lafta wala bang fama dhannukum munamo atalla jikoti bi rabbil alamin man satalla dafon be mari wala koto ale mun jigata la koto alkanyi jalan batu fa nadara nadratan anata felerke felerla fa nadara ay feleroke nadratan kabo felerla fi nujumi kata lulul kam iko ibrahim ya nya fay santole kabara mol na tay bidake la feto to ila jalambato la e kay ko nangata ay mira a nya fay santo ay man satalla la sembo mira anata ay fero landi comme ntede mbalo man tar diari mabake inni sakimun walakin kilako sallallahu alaihi wasallam ibrahim ama fam mutafani ala foku sabade wala mun ko kabara kala muli ko nunte mbalo man tar diari ma amma laf kara ala batul jalambatul lanu anata fay fanan kabiri ya nyin ga jumala jalan sepunu jamala jalan biti nya ko ila kibama anen saban jang kabiri ya ala musu anyin kala musula ko to sarata na sarata ako inna hiya ukhti mbari musulam bari musulam ando bari musulam dino kono ani adamayato ando batan kan nikam masi wala jifana bari ndel la jamano tel be nyadi ndema non telefoni an mol ko ndi fo kasitul bare ko lano le ba fo kitabul malam fo faylul ba abe kunna dunya faylul ko non le ba muslimo me alon ko fania yole kala micuti asita dawoda ase fania fo na kuma ta ase fania fo na telefono ta ase fania fo na sida kacadula ase fania fo mo ma si bolete muslimo doli tol bonni wala la kasi garam place do fo mol ka sada nyoy sada kon karide ata sita dawoda ta buka to nyafo mo ma si bolete muslimo sike to nyamoti fania atete me cikendoti de atete me cikendoti alnyin dibe de ala balu mo mela be kono aya famuta fania sabala muno fania saboti ndira jalambato la mankende Allah jalan ke ba wala Allah jalan sepa abe karanni kan nadro sabanjang na muso bari musolem pour man sa kurun kana la muso tabul bari muslimu me yalon ko ite to nyafal abadan ite katara jaay la moliye ka ko di balta kata sada dano la tubabolia ni million ya tol dire muti nyimal sa yaay muslimu la banko ka ite man sula sariya lo iman sula muslimu ka salawatu la iman sula daji ko le nyinya iman sula dolo e buruka iman sula jeno e buruka iman sula muslimu le nyasuma soto yela balu nyaale ta nyaatu ye fan soto iman sula muslimu la tanko ani la jata ken ani la londo ni la yiri wala hani baraka moto nyimal sar se dron ka yaay muslimu le ka fani afaye kariya to kono dron yene ne munala ye sembo karfe mai te mara ni no maralo ya dila yake alkaloti ba wala sefo wala dibito wala mansa wala minister ya fo yo atal mo tolule alimba du ngala ko dul dum ko def janni sanji lulu nala muslimo de jemu mi ratalati ikole kala balwoti ikafo politiko lem ala nyim politiko men ali abuni criminal le bul alde murula muslimi ala politiko kan muslimi ala politiko wala mum mundika to nyalo ndi banko kan ka sobe yalo ndi banko kan
bari ka criminal la fania system multa alka nyo compete jumale se fania jama fono jumale se mol nya kuno kende jumale mo nene no ka mol yile mandi asata be men foke ya man fute ida kono ha man fute sunno mo kono yakuluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim alako ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabara maktan inda allahi an taqulu ma la taf'alun ma siba balam muslimol al graduate wo politique wala alina politique kendo kande nalbe diamula moli al tonya faye nalbe politique walbe dunna kono al dunga ningani nyimade alkana politique ke banku tiñarandi anim fankum nafa dron albe muslimol torare ndamma ala bal konti bolala de alkana sika wala de abal konti bolala de fanadara ibrahim ye felerke nadara ta felerla fe nujumi lolol kande ay lolol nyinin anya fay lolol ka santo faqala kabara ko njimi faqala ako inni ndede sakimu ndebe sasare ne bintira no allah injala matu jalam fedo ndidala de ndebe sasare malo mo tara diarim ma fatawallaw ayakola di anhu fatawallaw yekola di ibrahim anhu ata ibrahim la mudibirina ikola dintode mudibirina yekola di alay tata itata minto katela fengol kay la jalam batu dulato ولم فعارضوا أنه ذاهبين إلى إيدهم وتركوه إبراهيم دم تجي يقول ديالا فتولوا يقول دي أنه هاتي إبراهيم لا مدبرينا يقول دينتون إتريانتون إبداك إلى جلان كان دي يقول ديالا إبداك إلى جلان كان فراغا إبراهيم التولمتا كتولم فين كم ولا مموي ترى لورين يجوز بو فين كم يتورني أكان إنتريا كانوا فراغا أتورنيتا إلى آلهتهم كتلا إلى ألولكان إلى جلان كان فقال إبراهيم كويكو ألا تأكلون منا أتل جلان فاتل بكا دومرو كبان ألا تأكلون فدون أتل دومر البكا دومرو كبان ما لكم من كده أتل لا تنتكون البكا ديامو yalo hani bifana wala bekeri isi mo jay nono tamba samba jalan ya baro nono ya samba je ni ano ya tuje kare saba fani yanko mo leta do mo je bari jalan inene yiro jabe abe nono minga yiri jaro mi tele asebu ya faram faral lola itara ye jurbora wulon sidin sirabala ikano no boaka o buga no minno ni yanyi nen ka te jabila ibrahim fana wala fanyi jalan ye atel nanyi mol kata nyin kini dimal tabi kene ke la nal ko ala taakuluna malakum la taakulun ayola faynu qala ala taakulun mun kita alta dumoro kala fata la albuga dumoro ke ba ikay subul natin dal ya nin kekewol ibe bonnal ko to watol bela albuga dama mun kita tel jalan albuga do watel yi jarol jalan bato mu amanke hakil ma yati de malakum mun kita tel la tantikun albuga diam atel yi jarol albuga diam de lo me ya sepu lo ko nata ya londi e jul boro wulonta ye fano min kare bulu la fenkol karalal ka fano min kara adama dum me ala bonni ko to ndo bala ya dada ite adama no yiro fana be sepu ite ya siti ya londi yo jul boro wulon sita bala e kata ko wala badu sain yalo ifoti hakilo la wutumo ifoti hakilo la wutumo ifoti hakilo la wutumo ni ano ni la faysan so boy ka ya bi malaka se buru mo isalo yiri jaru ma fanna fasa kan wasita la hajo jarade sitanu le kana yifilinda kan don kabiro kita ibrahim koy ko malakum mun keda tella la tantikuna alta diamla faraga alaihim ibrahim tolomete kan aturna te kata jalan nyel kan darban nim basarula bil yamin ni abulu bala ika abulu babulo wala te yambe tar la abulu babulo le kono atolomete kan nyame ay sepu le nyama kebe katin katin kebe sepun kebe juruban ngurde faraga ilaihim atolomita kate kan darban nin li parola bil yamin nin sepurola bil yamin nin bulu bala abulu babulo ba adamanu na sembo katara bulu bala to tafsir lo nal ya fa nyam wala kana da ay sepuni abulu bala ay bele katin katin jalam yel fa aqbalu ilayhi kabrinata ibrahimu kan yazifuna otumo be teriyari inin jusubo bade ibe teriyari bake yazifuna inin tariya ba yeteli ibrahim la otumo be kamfari bake kantum ya taral ila jaran bele burkatunu يسرعون ويمشون فاقبلوا اليه يناتلات ابراهيم يزفون ان تريا بعد يزفون ان حوجبا يزفون بجسبور باكي وتمولا ان هدو بعد بكم فارا كما باكي وتمولا قال كبرين اناتا كاين كم فابا جلان بي بركار وتمولا قال ابراهيم كويكو اتعبون من اتل الب في النبت لبن ما تنهتون كم سوره الانبياء يا كرنجي نيامين كمن فعل هذا لالهتنا mun jumale ni masi boken tella jalan la inin kam fa bale natan walakin alquran ko fa akbalu ilayhi yazifun kabri bote la fetoro nan ya tare la jalan be mamurin dinkira baro jalan be burukare inin kam fa bale nata ibrahim kam e ko jumale ni masi boken tella jalan la jumale na alol be se baye be juru bangoro ten jumale na alol be katin katin ay be te kabri yokide ibrahim nati kacanyo ya ako wala ko eko ataburuna mana falbe fenne batula me yalon ko ataburuna albe baturo kala ma fawnala me yalon ko
ndota min to jelam ko ni nam atabuduna albe fenne batula me yalon ko ma fe me yalon ko tanhituna atelle adara albulula albe fenne batula me yalon ko atelle adu kundal bulula bang albule kala bang ha ma tanhituna yani bi aidikum min al idani wal hijar alka fon medda ka bo berol ni yirol to albole tala albal batula bang atabuduna albe fenne batula ma fe me yalon ko tanhituna atelle dara albulula de ale fon medda bulula mon albole batula bang wallahu andu man satalladu khalaqakum atelle alda wama ta'maluna annal kamen bi barade qalu iko ibnu lahu bunyanan allori kaye buna fa alquhu alyafai fil jahim dimma iko furo yole plana kamma ka sansambalda ka fensi balo ka wulini fasanto ka lo sarasa kono ya sarasa fa tep yeddi mbala wulula na malata fa yalon say malo waratale ala ibrahim tal ya finjam ala fay santo ay tajulon dimma kono yo fero le sidaka nandu yole fanake de yole fanake no fire jawba yole sidaka manu qalu ibnu lahu bunyanan iko allori ke ibrahim ye bungna fa alquhu aliya fay furo la furu ba men dabe tara yelin santo fa alquhu aliya fay fil jahim dimbañin kono de fa aradu bihi kaida fa aradu yasitir ke fero la bihi ibrahim la koto kaidan kabo fere to fa aradu be lafring bihi ibrahim la koto kaida fero la faja'alnahum ala ko ngetel ke al asfalina mo boyronti de ngeke du man ko tinga ibrahim sikande santo ilaftanu ka fere bale sidaka manunde fere bade wakala iko wakala ibrahim na rafoko inni intade dahibun yalon ala yakana ni waranno sura ko tayo naten dile ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim ala ko dimbaye sumiya yake kisote ibrahim ye iko dimbañi janita le abe janita ko tafsir ibn kathir ni tafsir dole naten nyame ila lol bele janita ye ibrahim tale ya bula finja julo ba kono kabri ya fay dimba kono ye dimbaji le ya bulol bele sitinu ya be sidi jolole lanu ana se on be pura kana kanano ibrahim ya fay dimba kono dimba janita la janita fo dimba be kita sebutoti ye ibrahim ya fintira nan hana la denni ko fe mankala jolol be bota bulo bala hani sebuto hani kankan man tara bulo bala baro kaw ko o me tubindi de no te yemo bula dimba ko dimba janita jolol be bota bulo bala dimba be sumayata yolam ya ja fintira nan tus mankala tus wala mankala no hana la denni ka bulo man janin kabiro be kada nyaw nyanding yaje ko nyin askeno korte wala kanande wala ku gane iman son tamande lama wutu mole mana dafa ko inni indede dahibun bitala ila rabbi katam mari kan sayahdini aben kandala ka wala nyum flanka folto de rabbi woto mari habli marin so min as-salihin ka bodin kendulu to de fabasharnahu narase wondi bi gulamin nin kamani nuna halimin men kira kamani tilin dimbati de wala ismailati ismail ego kabirin ibrahim ba wulukan abenun sanji tan sayni woronu ego kabarabe ishaqa wulu kabe sanji tan konon ton konon ton sanji tan nin saba wala be dinnin fulul nyil tema ismail asiyata nun ishaqati sanji tan nin saba muslimi tafsir lonal be kam men dañinna fana man ka ali hudul lonalti ital mi yalon ko dinke ya folo di ishaqa la kan do bara wala bala nun bari men sahaya ta tariko to wala ismail atalam dinke ke bati nun atalam hajara deunti o kola saratana da dinke wulu men kita ishaqati sanji tan nin saba ko lala fabasharnahu ngase wonde be gulamin kamanola halimin men kada dinkende bati de men kada dinkendo di fonninke o me yalon ko ay ala nyasilan soto ay limaniya soto ay alfabato soto andu anada ke fama jimuti de anada ke katala ba fanati de ko alquran o yaje nyamen ako wadhkuru fil kitabi ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya ako ismaila la ko niya banke molam men kala hido timmandi de innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya kilariya molam anabe molam wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati atarra kala mol kili ke yamari alabatola salola anin ka sada bonni ka jaku bondi de kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbihi mardiya akata jonde men dunyata ma rew ma fanna ala la jon dunyan ala dunyata ma bake nak falamma tumala menna balaga ismaila futata ma'ahu ibrahima fi as-sa'ya tamola wala durkotola afredala kamman ndiyala wati menna ani ibrahim kada tamanula ay sembo sorotu mola ala na ibrahim jarabi qala ibrahim na rafo ya bunaya hayden dinkew inni intade ara nga jerike fil manami sibo kono de anni inte ibrahima asbahu ka ismaila kannate de me kannate kam mario e ngoje sibo kono de woto ko fandur feler ke jibero ke nak ide ismaila maza tara yemuna jenyin ko to ajele de muslimia la maralo abebe denden ni sora la consultation ya ibrahim je jande ase nyapino nu ismaila kan aya fay ala yamare nge kannate pare wala rombe kannate la wala sama be kannate la baraka ko nu yemuna jije alal ndede ngaje sibo kono de ndolla sibo manga kensenti ala njeri ndembe nge kannate de
yemune je nyin koto kamani ndiw men be ko ismaila be nyamen alon ko alala yamaro lem nyinti amanda dinkili ye balang iwululala alala yamaro kan hani be balannala a tumo men na ayekili ala soko kande isi balan ning bunya kono de iwulula ye bula kula men anin alala yamaro manta hanu isa bunya de wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa isa bunya ya nene fasibuna wuko kan ismail akada dinken dotit asonda fa mama ando ibrahim fana manna kan sembola yemne jew koto ismail kay ko ya abati em fama qala ko ya abati haynim fama if alkoni bara ma to umaru ko sawtul huznu abidiyam kan wala nin suno kanna de suno kanna de nim suno kanna de kandu nyil man tera tahan wala jang ibrahim ke bayata le fa ke bayata a wasita alay dinke kilumen di ala waya nyabo bake rek ala ya jerinde ko nyin dim kannati alon jarabi man tambe wala de jarabo banta wala de abidiyam ga dimuye nin sawtul huznu la nin suno kanna akay ko nte de ngajele ngi kannati fanzuru ma datara ifana saji be mun jenyin ko to ismaila kay ko yabatin fama if alma tu'mar kuke ye yamar men de satajiduni insha Allah ibn tarala satajiduni ibn tarala insha Allah nadiyata alai min as-sabirina sabar lal kono ismaila sabarta de falamma tumalamen aslama ifulo sonda alala yamaroma aslama ifulo sonda alay kamen dila nyin jarabo mi alay jaraba alay fulo sonda ala de wala muslimati ka song kela ni dia fay nyamo kono ka song alala yamarola wala muslimati imaji ala ko falamma aslama anu jefana kuma fana ko idh jaa rabbahu biqalbin salim ka kisa ka kol be kal sande ala damay wala muslimati odo secularism fay atalabe nyim banko masi ba ma nyaate nyim banko la ka secularism side ka dino bondi mo la maralo kono muslimolu al dino bondi alla ko kono masi ba man tambola nak mol mel be nyim fanyanta nyil be samba kito la le ye kitinde muna ken ne ala la banko kan alka ala la dino burkaji alka mun kele alka mun nyo seya pour setano la maralo ina ala la maralo ita abal na fala mun la je foni jeno siyata nin nyofa anin criminalia anin dajigantaya anin badi yale bang futole buruka ko tuba dul be nyamen way criminal ali sabari ale son ala la yamaro la ñin dunya man jamfa dunya ñim man jamfa prime minister nim president ni bolle badi kan ñillo kon kon albaji kan telel to watol bela woto ko al sabari ale so al mario ma anna le tubi janal be tardila falamma aslamatu mu'min ibrahim ya bala kanatero la alama fatale kanatero ke ala ko ale sali damma ale son tawhido la nal man so wala al kana dol fanam balandi wala al kana o ke banko nyaaton kol mel yalon kalbe ñoo se ala ñin sirana albe ñoo se ala doron allah ftaka mol be kafirani banko kan tilibula ba secularisme dum banko kan dino kana jamone boy fo muslimo musol kata si banko la député bundo jamone boy ala batu dulato muslime ke ba men ko boy koita akata banko la loi sa felal be nyaatiruna aya fay ko jamen bañi me hana madraso to membe silabakan inyantale ya boy ye meti karam mun kiji ngo barke bayte nyako yatale ite man meti karam mun lo dulalo banko be fandori nyame forso be siari njang real estate rol bi jabe balin kenson wa african meti karam mun lo dulalo so vraiment ke jamondi ke ba mon la fo fala de ke ba lafta men fala nun wala anya jamon buruka nganda ha arabatul an be nda salula wode mo kasaroti mo kasara balati wana dainahu ala ko nata kabirim falamma tumala min aslama hay fulusonta alama watallahu anata ismaila boyndi lil jabin afonkan ko ay landa afon kan abdullah ibn abbas ko neaje ayo ken radiyallahu anhu ibrahim man la fi balfa e duwala kabira be ismaila kanatela ay muroda di yendele ay ismaila landi bari kabira pare ismaila kannatela inyal labula nyonya kono o ka balfale anata ibrahim ismaila landing afona kan pour ka kannate ni akomala isaje nay muruta ya la kanna anyata tarla lulanya inyata nyonya kono jibila alafta wala kelano walakin ala ko falamma aslama kabiri flo sondanu watallahu anata landi ka boyndi del jabina ni afon kande ka landi ni afon kan sujudo kono pour ka kannate wonyama wana deena hotu munata ibrahim kidide ayya ibrahima koyte hey ite ibrahimu ala ya lenga kaw samfato do jibril newna ko de sadaqta ru'ya akay ko hey ye sibo to nyayandi yemen je to nya sibo kono ipareta ya to nyayandi le de ima so muk inna abole nyamantal kadhalika bitanne najzin ka joriki al muhsinina barakende baralalla inna hadha ibrahim nyimmen jiten ngibula nyimmen sibo kono lahu al bala'u nyimmu jarabo leti dron al mubin membe lankene mari barende sonnan yedi on kanate be jarabe kan dron wana ufadainahu nada kumaka bidhibihin nin kumaka fa wana wala saji kronti azimi membe wara dimbaket watarakna nata turike alayhi ati ibrahim toye ana bonsunye ana la dambeoye fil akhirina mola bankono
ngato barkandi kato to generation laban kono mo laban jamani laban kono salamun kiso ala ibrahim abe ibrahim ayde kadhalika bole nyama najizin ka jorike al muhsinina barakende baralali innahu ati ibrahim min ibadina bin najon kono al mu'minina min mulimani amulti wa basharnahu nada se wondi bi ishaqa la nabiyan kake anabi moti min as-salihina mo kendul kono ha wa barakna alayhi nata barakaki ibrahim lakuto wa ala ishaqa ani ishaqa farana ko wa min dhurriyyatihi mani fulula dimbayaluto muhsinun nyinyandiro ngole kije muhsinun nyinyandirlal bije wa dhalimun anin to nyirlalu li nafsihi ifanga ye mubin mel belankene mari baket wala mi la dimbayal kono mo ken dol bije mo ko dun fana mel mu fanto nyila dol fana bije mel belankene mari wala kale mananna tele nemata ala musa kan wa haruna na badi ma haruna de wana jenahu mangi fulu tankandi wa kawmahuma anila mulu min al kabi kabu masiboto al azimu mem masibabati de wala mi firawna la jaraboti ونصرناهم ناتي ديما إتل فلول فكانوا إتل كده هم إتل فنفن الغالبين سنتون كولتي إغانيتي جاول كان وآتيناهم أن ناتا دير كي فلولا الكتاب كتابو له المستبين من كده كوين دير لمباتي دي كتابو ني ميالونكو أكيدا نوروتي أكيدا كايروتي أكيدا باراكوتي أنا في سمنتي أمين بجيدرين دي نا كتابو بالي دي لنو وهديناهم أن ناتي فلو كنن الصراط سيروكم المستقيم من مثلين وتركنا عليهما ناتا تورك إفلو فنايه في الآخرين إتولا نين جوان لبان كونو نيتو جما نيتو بركة ولكن إبراهيم كافنو وجعلنا لسانا صديقا في الآخرين أنو عليه دوا جابيل وإن إلياس دون فنادي مفسرين أبيول كونو عبد الله ابن مسعود إكو إلياس أتلمو إدريس تنو إكو إلياس إدريس إبي من توكلون نتي iko ala bate mo kinu na kumo fokan kabira ko wadkuru fil kitabi idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya wa inna ilyasa nabila ilyasa de arifana de la min al mursalin abi kilari amul kono idh tumala min qala li abihi qala li qaumihi min akala muliko ala tattakun munafu al tasla ala laban ataduna ba'lan fo albe ba'la jalan dole bela jamano la yalon nabillahi Ilyas alayaki kabirin alaynu hiskil kinu nabillahi hiskil kristianol kam min kidi Ezekiel ye kitabo safila bible ko na yatola Ezekiel la iko atela jamano ko la ala natanu Ilyas ki kabirin Ilyas alayaki jalan nabila mulbunu ka fanu baala ila yemene kaunto ka kilenu baala la iko baala yemene kaunto jamano wala mu alati so ya jalan to la ifansun alole la walakin ayikili ayikumandi wala la jam akoy ko ala tattakun إذ قال لقوم أنتم من كلام مولك ألا تتكون من فوق التسلا على لبان نمولو أتدعون بالا من ألب بالا البولك ليلا ألب نجلان بالا البولك ليلا بان وتذرون أن ألب تورك لا أحسن الخالقين دافون بدارلا دارلا البيت نيما ما على تلي دارونو دافون دارلا البيت فوفن منك داروك ngom mol buka dararo mol kay le mandirul ki bari momon ni me alay kara fa wi le mandirul londo la fa mol ka fa fanan atale mo roda atale man nyinde atale ahsan al khaliqin ala le moti atale dar lal be nyi mati dar lal be fi samantew walakin Ilyas yo le faye akoy albe baala albe nyi jalana batula sain me baala nyi da nin da fon be dar la fi samantew albotu la ji watadaruna ahsan al khaliqin allah man sataladu rabbakum atlamal mariti wa rabb abaikum al awwalin ana fa fulu mariode fakadzabuhu barina rafan yandi فإنهم إتلد إنها ترى لمن فإنهم إتلنا ركه إتل فين ركه لمن المهضرون ما بلا الكون ده ها ولا مكو إبتر لمول كون ما بلا جهنم دمبا كون كبري نبي الله إلياس فنندنم إلا عباد الله المخلصين فنامن على جون مليان كو جون كالسرون متي وتركنا عليه ناتا توركي أتفنى نكوتو في الآخرين مولا بان كون يالم بركول موتي نمو كندياتا على ناتا ilaw kende anyi sabatindi jamani labang mul kono wala mukabirite botaje ala may tutu tari ko kono ala nati la barakendo tu tari ko kono kake mule kandu sabotani noro ala male kentel beye ala inna barakendolu ke saboboti anina du ko nyimalu ala baraka keto katu jamani labang kono ila min kiyama kake saboti man to be kandola nyemun ne beti min ala akala kilari amu luli walakin ko tarakna alihi fil akhirin salamun kiso ala Ilyasin abe Ilyasa dunkiyoli de abe Ilyasa ide inna antalde kadhalika boli nyama najizin ka jorike al muhsinina barakende baralali de innahu ata Ilyasa min ibadina bin najon la kono al mu'minina min mulimani amulti wa inna luta andu lur fanade lamin al mursalina abe kilari amul la kono de edituma lamen najaynahu kanandi
wa ahlahu ana lamul ajma'in imumela illa ajuzan fana man kala musukototi fil wabirina anata ke tulal kono melal ko tuta ko may tuta de kan kado kono thumma waqala damarna nata halakirke al akharin labanula man sa ko di ha man sa man futa yunus la tari ko folo nan aywa ثم وقال دمرنا نتهلا كركه الآخرين مولا بانولا وإنكم أنهم أتل لتمرون الكتنبي عليهم وساتي هلا كرونولا ساتون من عليه هلا كلنون مسبحين سمند الله وبالليل أن يسوتوا فنند أفلا تاكلون ألتا كلا كلمة تبان iko alaye nu hala molu hala kidinkiramento lut la mol hala kidinkiramento e ka fole ko bahrul maut me alo angel ka fay ko dead sea dead sea abe arabiya la tundo nyinto je wo jamano la sabol ka tambi jelale sabol ka tambi jelale wala kana ala koy ko wa innakum atulu atel men mediam kali jang la tamur anen tel en jamano kon ne momo lafta wita jele bi kibaro ka bonni le mbewa je kan nyala oto alabe mantol belema wa innakum atul la tamurruna alayhi alkatambi wo hala ko boyta dame alkatambi ya nyaka je e ko dinkira nyin dala nyanyin ka tar sunkan hani wo jamano la ni mol be tambela je kabrin lut la jamano faytal la jamano la ni ka tambi je ka masibol na sunkan jale ha alay hala ko boy kan ay jeke doya dinkirati de ake malo dinkirati de walakin ni kila sallallahu alaihi wasallam nabi da kay frad dinkira sate koroto e ko be min la kolon la kila ko nale nyim min alkana nyim min nat nale min nat ro ni si den dangola kanto alay nyim mul hala kili dankatale anada fa yalkana dunya la sate kono abadan fal sitara kumbola alay kata sunduri bari bi mul kata kawa ko dinkiral to kata natalo taala yake jele dulalti ani nganya dulalu ani sel video dulalti ñil manke dingiral ti milalan ko mol la jele dulal le wanin natal ta dulal par ni bitala je ñanda kala kawa ku dulal ti ñanda kala dingiral ti min mol fitara je sikara sunu firaun la dingiral tol mbang wala mo fololu alay halaki tundo tundi men to ni mo fitara je ñantale sunu sunu de wa innakum andatam la tamuruna be tambila alayhim ital kan ital mol men ngela dingira ñi me halaki musbihina somandalu lade wa billayli anin suto fanande afala takiluna alake hakil mati bang wa inna yunusa fanande lamina al mursalin ikafatale adhannun ikafa yunusa ikafa fanan adhannun nabilla yunus alayhi salatu wassalam atatranu alayaki nini vet banko kan kata mul kawande je iko akam fatala mul kamale alafta batila itama fandola kabera yo kenak a mistake tale ala la yamaru man nafolo ata hawjita kabera fatara babalin kono ibe fangaso kono abe kulun kono membe fasar seri marchandise la babalin ka kulun fadi kulun ka jarjara don mol besila tay ko al kuro ke nay mem mutanga fay babon al kuro yunus muta yaje ko nyinde ke kende bala nyinde nyin kabera sita kulun kono abe ala to fin kono la dama kawandi ko akatro dronan iman la fa fay la ba kono akoy ko hey nal man defa yal be tuni lale anata wakili iko ayala dendugol bondi anata fay ba kono kanto ala molnyil iman la fika fay num ba kono tarik lo na dol ko molnyil kabrin alkuro yam dafa signa saba afone nati dani ko yate muta ya fay ba kono kabrin nata fay ba kono iko bahrul akhdar ka fa dame no green sea bi mol ka kidi mediterranean sea iko ba kono yunus to dan wala tano kabri ya fay je ala nata nyi baki nyawta da ya kunu kabri nyaw ya kunu tarik lo nal walita ay wati jolle ke nyaw kono kono abe tarik lo nal kono mujahid fasar la ba ako nyaw ya kunu so mondale la anata fono ne wularula abe tarik lo nal kono qatada ako nyaw ya kunu ay tidi sabale ke nyaw kono kono lona doli aje ko tidi worwula ayola ke nyaw kono kono abol kono jaafar as-sadiq atako yunus ay tidi worwula ke nyaw kono kono nyaw na be yakam ba kono abe tarik lo nal kono hansay mel yamira ko ay tidi tannan le ke nyaw kono kono no abol kono abu malik nala kafulu itali aje ko yunus ay tiltannan leke ñokono kono non ngaf kono mujahid ati amira tilikili abol kono qatada italia arabe mol kono meli amira tili sabalam italia tili sabala safi la kitabul kono jafar as-sadiq italia tili worwula le safi abu malik ana mo ñolo italia tiltannan le safi iko yunus yo le kono kono wallahu ta'ala a'lam masatalla le yalon ñil kono muntulum sawaboti barnak men koy tawlam ya fay ba kono wala ay fay ba kono kabrin alkuru ya muta ñewnata ya kunum ala tarikum mina dun kawle kono ani ala na rafisa man tiamen kay anay duwa men ki kabrabe ñokono kono num wa inna walakin kila ko sallallahu alaihi wasallam la yajuzu li ahadin an yakuna ana khairun min yunusa ibn matta akwata dala mo kile ya fan telefisara yunusa ibn mattati ala la jon kende bala maten wa inna yunusa ana yunusa fanande nabiyullah yunusa alayhi salatu wassalam la min al mursalin afana be kilari amol le kono idh tumala menna abaka atariyata ila al fuluki kata kulun kan
al mashhun aborta kata kulun kam yalon ko al mashhun membe sara seri marchandise la ha iko fulukil mashhun wala kulun abe fari marchandise la adam dum be fara kono tep ila jula fon fana bi la marchandise pour ka jula fon sanja comme hen sa inde fana ka jula fon sane marchandise ka bu china dul ka nang america dul ka bo europa dul ka bo arabia dul fana ka bo afrikiya ila al khuruj kata bantra bankul kan ha ide tumala men ate yunusa abaka tumo men atariyata findita ila al fulukil mashhun kata kulun kono me yalon ko abe fandiri marchandise ni adama dun lela fasahama inata alkuroke fakana yunusa nadake minal mudahanina mol kono me yalon ko iboyta o alkuro kono de walam ko alkuro na tere mutade kabri alkuroke pour be jumala fayla ba kono anata yunusa la mutade fakana keda minal mudahanina mol kono mol boyta o alkuro kono de faltakamahu aya kunun alhutu nyeba nata aya kunun wa huwa watrata yunusa mulimun ajalaintum ma falawla annahu natara nun ata yunusa manke nun kana amanke nun minal musabbihina ala to finkon nan le kono nun falawla natara manke nun annahu ata yunusa kana atata nun minal musabbihina ala to finkon nan le kono nun lala bisa abe sabatela nun fi batnihi nyaw kono wala bakala ala kabru koti nun ila yawmi yubu asuna fajannin konde bonun ha ala to finkon be data nin kende ade yunusa iko kabera be nyaw kono ay ala dani ولكن كلا صلى الله عليه وسلم لقد كان دعوة أخي يونس عجبا أوله تهليل وأوسطه تحميد وآخره إخرار بالذنب إخرار من الذنب أكون بعد ما لا دعاء على أجابله على دعاء دام دفلو كده على كلمة يندوتي أقول لا إله إلا أنت أكو أوسطه تحميد دعاء تمن تكون رك على تنتوتي كان دعوة سبحانك دعاء لبانا إقرار من الذنب ako subhanaka inni intede kuntu minadh dhalimin anketa to nyir lalle kono kila ko sallallahu alaihi wasallam momo yay duwa nyinke ala sa jabi mad yake haji kan ala sa jabi yake tubi muto tubo junubo kam pour ko ala yam fe mo junubo la yetubu kenson kalsadon say ala si yam fe mo fanana ha iko kabri yunus nyen lenkaro ke malaiko bele kuma kan nyam moy kuma kan nyin tatale fo kuma kan nyin kudita ka murmurun nin la resola malaiko mil bije be ka yunus la wosi kan mo yabe nyokono iko kambe nyaw ya kuno amira fa fatale anata ja sufur ka mammanno anata nyi wosi di alala malaikol ko man satallay nyin kuma kan de akabo dafel lam furuna bulu nyin kabo min tole ala koy ko akabo na jona bulu yunus malaikol ko man satallay mario fanyina man kela jonti min ke batunu atata ka fan sayima nu atata ka fan sayima atata ka baraken dol ka akede man satalla to senan de abe do ko kede man satalla bango kan de oto mari la jon kan nandi fayti la jon yi ta kanan la nyi nyaw kono bang ala ko hankay otumo ala nata nyaw yamar nyaw nata bonni walakin nan kabrabe kila dandar la kan alayhi salatu wassalam suratul qalam kono akay ko fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut idh nada wa huwa magzumun kana hawji takila kana ke ko nyaw mo nyaw kera nyamen de nyaw la ke akira no nyamen kana ke ko o be nyamen hawji tale non yunus ha idh nada wa huwa magzumun kabraba mari kilinga wutuma be man tora ba ko non fanabadnahu bil ara'i wa huwa mazmumun fajtabahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin jannak ala ko le fomulina kabri nyaw ya kunutu majalan tumma kanto ala mistake golam no falawla natara mankenu annahu ata yunusa kana ataranu min almusabbihin ala tofin galal kono la labisa to naba sabata fi badnihi nyaw kono nun ila yawmi yubasun fajannin konti boluna de fanabadnahu ala kon nata afintindi wala nyaw nata afintindi nyaw nata fono bil ara'i nintindo kan nyaw nata afintindi nyaw nata fono wala mo ala ya faytinto to bil ara'i nintindo kan iko tinto nyin ara nyin tinto le meyalon ko yirita falen ninje wa huwa watara ata yunusa sakimun asasata kandu nyaw kono nyu bew nyin waya balu lam fundi numbake no walakin wutumo abe lam fundi mbake wa sakimun abe lam fundi wutumo wa ambatna nara falindirge alayhi ata yunusa fe shajarata yirola mi yaktinin kabo bambaro to ale bambaro lan kadi bambaro yala kamera asifa bi men niya fi akake miranti ika miran bonnata la nin kalaman ne fenkol janni fole kalamal bina la wutumo la mulka do roke mirana kono nu ika junyu ni roke miran kono nu ika monol tala miran la kono nu ika kuma nyadi nyewum njewum ika kilin njewum ne la burfun ko lega kile nyama I know that one. Fo gunjun ko lega kile nyama fo sugudan ko lam I know Java. aywa ndala mo ndega kile mirana la bambaro le njewunti
yo abekele wo yiri sifanye ka fole yaktin bambaron nimberan beda bole kono hanin atudun ka kumbani ibeda be wala kono ka kumbala sifa be jemi kamiran josi ala manan fali alonne ha me ala fatama fatu ka bala kamiran josi ala wolbe be nyi yaktino yiro le kono wala ala na do fali na kandu ameda nyaw kono kono tumula iko ala fanul buranta bala abalu belan furin mbaki ale yiro falinda ino pro jambo nya sa fam mura wala kana ko ambatna alayhi nga falindiri kay sajirata yiro la mi yaktini kabo bambaruto wala kabo miran yiruto wa arsalnahu nadaki ila miati alfin kata mo wuli keme kan aw yaziduna wala men siata wolti fa amanu inara to mandi yunus amade famattanahum ngi damandi ilahin kata fo watila fastaftihim nyinenka ital makan kul balanalu ali rabbikal banatu fadum abe mario le bang dimmusolu wala hum abetel albanu dinkol betel bang yalo ital malafino dinkol la say ka fo malakul mala dimmusoleti ali akarane fana duma solo kono tilka idan kismatun diza ala tonya innahum ital min ifkihim ila nyim faniya la yakuluna kanyim menfo am khalaqna al malaika fonga malaikol dalanum ina sankeke musoluti wo hum wataraytulu shahiduna bi sidarin wala ala tonya innahum ital min ifkihim kabila nyim faniya ko motu la yakuluna kamen banke wala dallahu kafu alay din sutale wa innahum wataraytulu lakadhibuna bi faniya le fokan astafal banati fadun alay to mondiro ke dim musolle laban alal banine dinkewul kam malakum munaka datal balanalla kayfa kenyamen tahkumuna alka kikol kidal fayye afala tadhakkarun wala ba ken dalay jamano mulka inya kasi qur'an wala ikafu bari science ko leten science wala bakara ko kidila ni scientist wala bakara ko kidila fo alal ka ko kidi qur'an wala mo reference sendati nin qur'an o men fo wala mu establish lo mustimo nyanta wala mutala yo ka reference ti ka ko kiti ala nim men no ta day son wala nim men no man ta yalon ko mu khata alati mu mistake wala dani mu fani alati bari mustimo me yalon ko akata kafiro la miro ta yafo bari qur'an ko leten bari scientist o do ko leten scientist o fadu malakum kayfa tahkumun alaka ko kiti al faynyadi alako fal bi jele kabri men da fonda sanfato kabri ala badara kala scientist o bi jele bang ala economy sol meka fo scarcity fo maltos bi jele non kabri ala be sanfato da kana la resource maltos be badru no tumo amantara jewtumo say malakum kayfa tahkumun alaka ko kiti nyadi le afala tadhakkarun faltakal altaka wandila bang am lakum munafa batal le bang sultanu sembo mobini membe dankena marinde fatu bi kitabikum wato alnatin diko alla kitabu la comme kan qur'ano jindi nyame in kuntum natara tel kita swadi kinato nyamondi wajalu bainahu ne kerike ala tema wa bainal jinnati anin jinol tema nasabam badi yala de ye coki nyoyake ye wulu juloke ala ni jinol tema wala kad alimatil jinnatu bar jinol du yalon ne ko innahum ital la muhdaruna bima bila ala fele de e ko munaka nan ye qur'ano kanyem fo idel ko no jinol mu malaikol ba ma nyoleti malaiko mu dimmu solleti men jinna muskebal le wulu sa ala dimmu solle mu malaikul ti walakin nandi wajalu bainahu wa bainal jinnati nasaba ala ko wala kadi alimatil jinnatu bar jinol du yalo nako itel mu jongleti innahum ital la muhdaruna bima bila konti bo dulatol de annu kan dulati bulu subhanallah sanabe man satallahi amma kabo famu melato yasifuna kamen la ala de illa ibadallahi fanaman ala jonti milalon ko al mukhlasina wala jonkal saronto wol bugani mañal kede fa innakum atal balanan wama ta'buduna nalka men bebatu jalambatoto ma antum alayhi atel manke o fewon la koto bi fatini nal so filindi no alte fen jirabila no filula illa man huwa fanaman ke me yalon ko albe mu la filin la no me yalon ko solul jahim atabe dunna jahimu dimbala kono de jahannama dunda mal sol de mal filindi no de wama minna andum amantarantel kono malaiko le diam kan sai wama minna momon dimmantarantel kono illa lahu fasatarate malaiko ye maqamun palaso ma'lumun men melondi malaika abe ala dinkiralu na basujudo kala dame abe ala batu kala dame ala doku bumul dabe wolone wa inna andaldum la nahnu safuna ndalle musaffin tunti ndalle malaiko de melka luka ala batu ni safur la mel betili mbake wa inna andaldum la nahnu ndallemu al musabbihuna ala to fin kon na baltude wa in kanu andum italnu itaranu la yaquluna ikafuko law anna indana ala ko wa in anin kanu tumala men naytatanum wa in kanu anin tumala men naytatanum la yaquluna ikafoko law anna indana natarnu abentel fe dhikran kawandirlang dhikran masalandirlang min al awwalina kabu mufulul bulunum la kunna tunun talbekala ibadallahi al mukhlasin ala jonkar saronti magan kol ka fotumo nataranu kitabu folo men yalo ye jindi anam mol kan nintel yosodo bi dalbe kal salal de ala ko kabrin ngo jindi kan ina take balana balti فكفروا به إن هذا بلان كبين كتابنا ديكا فسوف أتباع لا يعلمون بالون ولا قد سبقت كلماتنا نكما كان سبتنا لعبادنا المرسلين نجوني من كلاريا جون تدي
wala kad sabakat asabari kalimatuna nakumakan li ibadina najoni al mursalina mel mukilari ya jontide innahum koytelu lahum abetalle al mansuruna de mantum italle be ala de maro be fatali tellema wa inna jundana anduna jamalu lahum wal fanfan al ghalibuna wala mo gagné laltide na jamalu wala be gagné lade wotoko fatawalla anhum ikola dilayte muhammad hatta hinin fajannin watila wa absiruhum yajibe fasawfa atbayla yubsiruna itafana be masibo jelalde afa bi adhabina fudunna yankan kato yasta'jiluna ka hawji wala koto fa idha nazala najita bisahatihim ila dandawn kono bisahatihim ila kordal kono bisahatihim ila dinkiral ila sawati dinkiral to fasaa abjawiyala sabahul mundarina masalan tun la fanikew hey ala ko nenna masibo jite ila sawati dinkiral to akoy fanikew janjunta diyale fanikew janjunta diyala kila sallallahu alaihi wasallam kabrani sojoro be dun kan kaybar akole fanum ha akon dal inna idha nazalna bisahati qaumin fasaa sabahul mundarin kila tarano akole sallallahu alaihi wasallam otumo kaybar ngol be boroko kay be kijol be farakan kila ko inna ikafo wallahi tallahi muhammadan wa junudahu tallahi muhammadan wa junudahu ko hey muhammad nala sojoro kijol farata kila ko inna idha nazalna bisahati qaumin fasaa sabahul mundarin dal ninna sojor kafo findira momon ninkang ajanju mo kadielat ala fanan ko le fay jang ako fa idha nazala ninna yankan kato jita bisahatihim ila dandawn ko nani la sabati dinkiral to fasaa aka jawya sabahul mundarin ila fanikew janjum ha sabahu ila fanikew al mundarina masalan tun yemel masalan dir wala mu yemel kawandi ajanjum kadielat wa tawalla anhum rayqola dila hatta hinin karawatila wa absiruhum andu isi jibe wa absir isi jibero ke wala mo isi ala yanka kato batu ya jibe masibo me mekela nyel kan fasawfa atbayla telefana yubsiruna telefana be jero kelade wa absiru de jibero ke fasawfa atbayla telefana yubsiruna be jibero kelade kon tiboluna nya ibabe jele nyalalde wala hani dunya jam fanade subhana rabbika sanaya be mario ye rabbil izzati korota mario rabbil izzati bunya mario rabbil izzati sembo mario amma kaba fa mumila beto yasifuna ikamen la masatallala wa salamun anin kiso mumila ala mursalina abikilari amuli walhamdulillahi tento bebe ala liye rabbil alamin dafon be mari sadaqallahu maulana alazim wa ballaka rasuluhu nabiyul mustafa alkarim wa nahnu ala ma qala khaliquna wa razikuna wa maulana alkarim min ash-shahidin